Abashaija abarikwingana omutwaro hamwe n'okurengamu birimu okukyebera, okuragurira endwara ezirimu kookoro y'enshekye z'abashaija, akakonko hamwe n'endwara z'amaisho ezitari zimwe na zimwe beitu otaireho n'okushemeza. Abaturagye abaganyirwe omu nteekateeka egi abagambaho na Sky TV basiima obuheereza bw'aba AMDA kandi bahiga gavumenti okutaho enteekateeka nk'ezi okureeba ngu abantu Baabaasa kutunga obuheereza nk'obu omu marwariro ga gavumenti. Ekyandeeta aha kwija kuraguza oburwaire nka kisigara pinikoodi ebisya nikyo kyakindeesire aha. Hati emibazi nayo baagiire baagimpa ku baaherize kugimpa naanye naho ebindi ebyaba nibinteganisa naza omu baarooya. Turiire aha obwire bwaza kushusha eshaaha itaano kwonka omuhanda tukabire kuhikayo. Layini ekiri ey'amaani abantu nibasaasa munonga gavumenti eyongyere abasaho kandi ebongyerere emisaara. N'ekindi ezi esente ez'okubuzabuza gati omu PDM eziiheyo ezite omu marwariro n'enguudo baije kubiihabiiha abantu. Gavumenti eyongyereho obuheereza omu bantu baitu ahabw'enshonga n'abadokita abu twine abaingi tibakumara omuri Kagongo n'abashaho tibakumara ahabw'okuba ku orikuhikayo ogira oti nindagurirwa. Wazuba kurugayo, obumwe oraririra, oronda n'ah'okuraara habura. Omu muringo nigwo gumwe, Chris Gumisiriza ori chairman w'ekibiina eki yaashoboorora bimwe aha bintu ebi abegyemesereize kutandikaho caravan nk'egi. Purpose is basically to give services to our, to our Christians, to our people regardless of their faith, regardless of their tribe, regardless of their political affiliation. Those are services that are rare in the communities that we come from. So we start with an assessment by visiting all the health services, health centers. We talk to the personnel, medical personnel in the region to understand what kind of services they offer and what they cannot offer. Ebyo bikiri aho, Rev. Father Dokita Darius Magunda ori omushugaanisa wa AMDA yaagira ngu bakareeba ngu okushanjaaza engiri yonka etarimu magara kikaba kitarikuza kuyamba ekyabagyemesereize kutandikaho obuheereza bw'eby'amagara mu ntaayayo zaabo. We realized that the people cannot only feed on the word of God but they also need to be treated, they need good health for their bodies and minds and so we engaged in this AMDA caravan. Honourable Rosemary Nyakikongoro ori omuny'eishengyero omukyara wa disiturikiti ya Sheema yateerera gavumenti omuranga okwongyera amaani omu by'amagara Ahabw'okuba kurugiirira omubare gw'abantu abaija aha mwanya ogu, nikyoreka ngu obuheereza bw'eby'amagara bukiri ahansi munonga omu marwariro ga gavumenti. shows that prevention the government that has put in place with the provision of mosquito nets that's why we don't have many malaria patients so the issue of prevention is greater and I think government should invest in that rather than waiting for the patients fall sick and then they come for medication. Kandi we Dokita Rosemary Byanyima, orikukora nk'omwebembezi mukuru w'eirwariro erikuru erya Mulago National Regional Referral Hospital, yaahiga abantu okurekyera aho kuguma nibategyereza kampu z'eby'amagara nk'ezi okuza kuraguza arikubagira ngu bagume nibaza omu marwariro ga gavumenti batakarembire. That even when there's no call from such an, an event, people should always seek for medical attention. Even before they fall sick, you go and have a checkup to see whether your body is okay and whether you're healthy. Amda Caravan yamara emyaka mwenda nejanjaazibwa Disiturikiti 12 ezirikukora Burengyerwa Izooba kandi ezirikukora Mbarara Archdiocese buri mwaka. Aba nibahitsya abantu ba Kristo obuheereza bw'eby'amagara kandi n'obuheereza obundi batatairemu kushoroora omu diini. Ahabwa Sky TV ag'enshonga, ndi Martin Nebye. Abaturagye ab'ekyaro.